Aracınız sağ ve sol dönüşlerde tak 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 diye bir sessiz sıralama yapıyorsa onun sebebi işte budur. Yani ön akislerden yapar. Şöyle bir şey, yani demek istediğim, diyelim aracınızı çalıştırdınız, sağa dönmeniz gerekiyor, direksiyonu sağa çevirdiniz, hareket ederken tak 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 diye bir ses gelmeye başladı. İşte o sesin, o sıralı sesin sebebi bu görmüş olduğunuz akis kafalarıdır. Akis kafalarından dolayı bu sesi yapar. Hatta şöyle bir şey vardır. 100 kilometre hızla giderken araba titremeye başladığında, debriyaja bastığınızda sesi kesiyorsa onu da görmüş olduğunuz bu akisten dolayı yapar. Bu akislerin körükleri yırtılır. Yırtıldığı zaman içi yağsız kalır. Yağsız kaldığından dolayı da aşırı derecede bir titreme meydana getirir. Titremeden ziyade bilyaları tamamen aşındıktan sonra da araç ses sıralamaya başlar. Tak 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 diye bir ses yapmaya başlar. Bilginiz olsun. Yani o sesin sebebi ön akislerden yapar. Akis kafalarından yapar.